Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi amin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a li salah, si barang so iaitu wudu sirara urungnya li salah untuk ismayang, wa shalla kemudian ismayang, kafarallahu dzunubahu, disaya mengampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dzunubahu akan semua dosa-dosanya. Wal murad yang dimaksud dengan mandum dasya yang diampuni oleh Allah as-saghairu itu binada syaubid tumudu pada kodikara tumudu sebagaimana surah yang nak ikut, maka terpegantung nit tumudunya kepada sabab barang yang memang makna barang ibadat yang memang ibadatnya benar wudu, yang apabila hana wudu anjir. Adapun pegantung nit wudu kepada untuk pebut sabab barang, na wudu je pebut, hana wudu je pebut. Maka dalam kitab-kitab fikih mazhab Syafi'i dipegah bahawa niat nyan hansah. Lagi tatung wudu untuk tayak baca Quran. Tapi menyodatung wudu untuk tamat Quran je, karena memang mat Quran hana wudu itu haram di atas mazhab kitanya berdasarkan firman Allah la yamassuhu illal mutahharun, anjir mat Quran menyana suci. Adapun baca Quran disunatkan berwudu. Menyota baca Quran na wudu lain fala, tak baca Quran na wudu lain fala. Ma bainahu wa bainas salah al-ukhra, dan syarat yang tahu yang kepampun iaitu ma bainahu barang di antaranya dan di antara solat yang lain, antara semayang yang tatung wudu tak bedah tatung wudu untuk tabah semayang, yang antara dasar yang terjadi iaitu ketika antara semayangnya dengan semayang yang nak ikut, atau semayangnya dengan semayang yang nak ukur. Jadi semayang dia tak bedah, tak tulis semayang lagi taknya umpama. Jadi bedah tengok tak tulis semayang, lalu tak semayang lah. Niscaya dipampul oleh Allah Subhanahu wa taala ada syawbit kitanya, iaitu dah syawbit yang mulai phone benar tak duduk datung wudu pajang tanda isya. Dah syawbit yang terjadi antara rentang waktu isya hingga ke datung ulang subuh. Yang adalah merupakan dipampun allati taliyaha, iaitu dasya antara semayang allati yang mengiringi ia akan semayang tunguduknya taknya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nama ala wudu'in, so saja mentang yang sedang nyan di atas hal keadaan ala wudu'in na wudu ke, fa adrakahul maut, maka memperdapatkan dia oleh mati. Waktu tak datung wudu, maka na sunat waktu sebelum taih datung wudu. Na sunat sebelum taih datung wudu, dan menyerta perbiasaannya enggak tak. Yang sebagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man nama ala wudu'in, barang siapa yang tidur ia seseorang ala wudu'in sebelum benar na wudu dan dalam kondisi na wudu, fa adrakahul maut, maka diperdapat akan dia oleh mati, maka mati lang senengutnya. Sedang otomatis karena diperdapat li mati lang senengutnya sedang menona wudu fitil kalailati, mati katanya obat malam di mana malam na wudu waktu taihnya, fahuwa maka urang yang matinya meno indallahi syahid, maka nak anggap li Allah Subhanahu wa taala urangnya ba Allah taala di sisi Allah itu syahid. Makna syahid akhirat. Syahid akhirat bila dunia, bukan syahid dunia akhirat. Karena syahid akhirat bila dunia itu le urang yang syahid akhirat tapi hana anggap syahid dunia itu le. Karena syahid nak heboh kusa syahid dunia sekaligus syahid akhirat. Dua, syahid dunia hana syahid akhirat. Yang kelima, syahid akhirat hana syahid dunia. Syahid akhirat hana syahid dunia jahidat. Yang Anatul Talibin juz 2 dalam Kitabul Janaid dalam bab semayang jenazah. Dia pegahinan yang bahwasanya orang pegah berarti haram tak semano dan haram tak apa semayang orang syahid,
mu'arakah fisabilillah. Waktu tengah gepegahnya payah gepegah syahid nak heboh leh bi ana meri syahid, maka gepegah dalam i'anatul talibin juz yang kedua dalam kitabul janaid bab sembahyang jenazah yang bawa syahid nak macam syahid dunia akhirat gekeun mu'arakah sabilillah, yang kedua syahid dunia tapi hana syahid akhirat, yang kelima syahid akhirat. Waktu tengah gepegah syahid akhirat, syahidul akhirah kathirah, orang yang syahid akhiratnya lihat. Maka termasuk di dalam kriteria orang syahid akhirat adalah orang yang kutilah matluman ipoh legop secara zalim. Kemudian termasuk di antaranya orang yang meninggal karena dalam kondisi melahirkan, sedang anak goknya walau anak dalam perut adalah hasil daripada buah zina. Anak dalam perutnya muhamil goknya atau mumeh goknya buah daripada buat terlarang, kemuzina. Tapi waktu melahirkan anak mitnya goknya meninggal karena melahirkan. Meninggal karena melahirkan tetap anggap bagian daripada syahid akhirat. Memasalah goknya muzina yang hukum oleh Allah Subhanahu wa taala tengah hodoh-hodoh. Cuma menyonyamban merupakan syahid lain dengan apa pegah. Le dadat. Kemudian orang yang sahibul wutun, orang yang goknya benar nak penyakit dalam perut ke. Seperti sejenis leper, pembengkakan hati dan macam sebagainya, yang juga syahid akhirat. Termasuk dalam syahid akhirat tidak ada orang yang mati membawa cinta gekeun mata asyiqan. Kita yo cinta tak ada orang. Tapi dengan syarat tasom cinta hana tak pegah-pegah, hana tak pelahi rasa cinta. Cukup cinta dekat orangnya. Jadi waktu ke cinta je uragam ke uragam, je uragam ke urinang, je urinang ke urinang. Jadi baik waktu gekeun cinta bermeci agam ke inang ke agam. Dia menampung. Karena cintanya makna ji Allah merupakan al-hubbu mailul qulub ilal mahbub. Yang gekeun cinta kecondrongan hati, lagi cinta tengok ke Rasulullah, ke cinta adanya ke ragam, kiban cinta dekat Rasulullah. Ukuran cinta hoyan tajak tersebut nama Rasulullah, hubbu syai' kathiru dzikri syai'. Cinta kepada sesuatu payang duk pegah sesuatu. Saking cinta dekat Nabi, bajen Nabi tu. Janggut Nabi dia. Baik pegah dia Turki bak museum na janggut Nabi pamerkan. Nyan bayu engkau petawak yak nging janggut pi jeut. Nyan cinta keun. Bang pegah lagi tengok Nabi ke tiwak ketika ego. Budah ketika ego tengok. Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam saking cinta kepada Nabi, ibabah Nabi kerudah hang gebirut, getun. Gepleu bak tubuh. Kemudian orang yang sakit, waktu baginda Nabi ka wafat, na tinggal Nabi bak permoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu sakit gebah sabah mangkoi, gebah sabah mangkoi ge apa? Long demam long. Ge yu celup Nabi tiga celup, maka ge celup yang buah cinta kepada Nabi. Gejib dengan izin Allah boleh. Yang ba Quran. Yang cinta ke baik kata ke cinta dengan ju ragam kurina kuragam. Baik menan. Karena takrif atau definisi cinta adalah merupakan mailul qulub ilal mahbub, condrong hati dia kepada sesuatu. Dia agam ke agam, dia inang ke inang, dia agam ke inang. Tetapi dengan syarat bertasom cinta. Bak surah ke Nabi, bak surah ke Rasul, bertasom. Baik tak pegah. Adapun menyokkan tak pegah tiap lahir long cinta long kerana yang nanti degeri mati tu hanale misteri dengan cintanya. Artinya kata pelahir cinta. Jadi waktu mati tu kalau tak luahkan, maka buatnya hanale sip syarat. Maka orang yang mati ke cinta. Kiban bak surah tanya cinta ke inang cinta kepada uragam. Apabila lagi tanya terkedi roh makhluk, terkedi dua sagai tinggal, sungguh hantar bubuh masjid. Nyamban Quran cinta ke. Adapun cinta tak, tapi baru tingkat tajak musapak dua kata mak jarok, yang kau cinta nafsu. Yang nafsu kekun, cuma untuk top nafsu pegah cinta. Ya, perindah bahasa sagai jian. Padahal bak bibut nafsu. Terkedi tok dua hana urang. Jangankan duk anda buat yang kon-kon, muntah pandangan. Karena pandang surah uragam kurinang inang kagak dalam kitab Wajri juz 2 nabak kusul. Nazaru rajul ilal mar'ah wa nazarul mar'ah ila rajul. Nging trek-trek watu hurinang, diurinang nging trek-trek atu uragam, yang dengan nging yang hingga timah galak hukum nging ada. Tanging trek-trek ukuran pada tanging yuk atu huyup. Yang tanging yang kacondrong hati kepada sesuatu, hukum nging ada. Menan uragam kurinang, menan urinang kuragam. Karena awak surah nging baru je nging adalah ketika uragamnya karena azam hati, karena condrong, karena keinginan dalam hati kabrat untuk kena menikah dengan urinangnya. Yang baru je nging. Dia buka telapak jaro. Nging rot tapak jaro mangat meri supaya na lembut atau hana. Haji aman penging mentang. Untuk nging kulit hitam putih balik ikut pelemah. Oh, bak palutnya putih. Berarti putih urun ji. Kemudian pelai kena nging wajah.
punah tumbing nana mata macam sepunya menaruh bayi dua pemancung buka juga. Buka kalian. Ya mana? Nyan yang sebetulnya. Cuma lagi tanya yang terjadi bak realita kau mana? Ya, nyan dalam hukum syar'i nyan lagi menang. Ya, nah, termasuk sebagian daripada syahid akhirat guna adalah merupakan mati membawa cinta. Nyan takrif cinta yang lagi menang. Maksud ji. Nah, dengan syarat baik dah belahir. Termasuklah orang yang syahid akhirat adalah mahdumah, artinya red benda-benda reruntuhan, terjadi gempa, gerbak-gerbuk hingga mati, tertindih dengan bangunan. Nyan juga mati dengan syahid akhirat. Termasuk dalam syahid akhirat ghariqan, orang yang ngop, orang yang mati tenggelam, nyan juga syahid akhirat. Termasuk dalam mahrukah, tutung ataupun harakah, nya iaitu orang yang tutung juga termasuk bagian daripada syahid akhirat. Jadi syahid akhiratnya jai. Termasuk salah sebuah orang syahid akhirat, orang yang meninggal tengah jam menuntut ilmu. Bedah tanya pasang ni lang hati kena tuntut ilmu. Bantah tubit, kaizah di mata. Bantah tubit kan terjadi suatu syahid akhirat. Orang yang mulazamah tengah tinggal dalam dayah, dalam pondok pesantren. Orang yang tengah nalang ikatan dalam sebuah tempat berasrama pada sebuah tempat terjadi musibah, tengah hina meninggal. Nya juga syahid akhirat. Termasuk salah sebuah syahid akhirat adalah man nama ala wudu'in fa adrakahul maut. Orang yang lah sedang waktu penuh na wudu ke, kemudian diperdapat dia oleh mati, maka orangnya dianggap sebagai kata Allah. Ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala orangnya fa wa indallahi syahid, maka orangnya di sisi Allah Subhanahu wa taala itu syahid akhirat. Wa fil ihya disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza namal abdu, apabila tidur hamba ala taharatin, apabila tidur hamba dalam kondisi suci, makna sucinya na wudu, araja bi ruhi, naiklah dengan rohnya ilal arsy, roh ke dewan arsy. Fakanat ru'yahu sadiqah, maka adalah lupa orang yang natung wudu itu betul. Terkadi daih dalam keadaan suci lagi tanya. Kemudian ketika daih, maka waktu ketika daih katanya itu bitlah roh katanya. Roh yang dimaksud itu bit roh, kena roh yang dengar itu bit ji tanya mati. Sebab na roh yang punya itu bit ji tanya mati. Na roh yang punya itu bit rohnya tanya mati. Na roh yang punya itu bit rohnya mana ji araja naik tapi lagi tanya benar hana mati. Hai orang lam tengah benar kah hana mati. Artinya apa? Kan tidak ada orangnya lerah, tapi na sesuatu selain ruh yang untuk gekun dengan ruh. Lang baca ni macam seperti ruan. Yang apabila hanaiwa tanya biasa mati suri tu. Mati suri, iaitu orang yang biasanya ipegah kau dek belum. Dari bengah teput ke hanai teh. Hanai teh dan diurung ka gepeh tembu-tembu pak surah urang jamun ka pegak pengumuman urang ka kejak. Ka kejak urang tadi. Tapi tu buat ke semanong ibu kru kata kejut. Nyan kon mati kebi-kebi kau dek lom kon. Cik kalau mati, tapi baru mati suri. Itulah pasal tengok ruan tengok iaitu bi benar. Ijak abad tempat yang kehendak oleh Allah musangkut. Baik MMN bersangkut hanai wall dalam tubuh bak wate jatah wau. Bak surah tanya hanaji ke sebab yang kemati diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ya aplah ruan yang benar. Pumukumat babak kaya atau mukumat Pak Iman diperintahkan malaikat untuk nepua kembali. Karena memang di dalam ilmu Allah getanya ogah mati. Adapun menyatanya ka memang dengan itu bi nyanji ke sebab mati panewa lam. Karena diperintahkan oleh Allah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gimana? Nak kekal wuduknya, wuduk dalam tengah. Wuduk dalam tengahnya hana syarat berkekal. Pada kekal man tanya dalam tengah. Karena ainani keberah Nabi dalam kitab Minhaj, al-naini al-ainaini dua mata kata Allah merupakan dua anak mata kata Allah urat punggung apa. Artinya manakala kadepet kagada syuur tehah ruhung. Maka ji keberah ya hana tetap ipu batu wuduk. Pakan keberah termasuk sebagian daripada barai waktu wudu adalah tidur yang tidak tetap. Kanan keberah oleh Nabi al-ainani adalah dua buah anak mata adalah urat bagi punggung. Pelah depet, pelah tengah ini. Sehingga manakala bak surah katanya urang pijut, hazil, karena buah punggung katanya alabat penuh atau punggung kiri kanan berarti hana raya, otomatis waktu hana mentegon.
Hanai bertegon, hanai tegon le bawah punggungnya ruhum. Jadi hanai pegampit le dua bawah punggung, hanai tegon. Jadi mau nyoba surah mutegon tidur tetap, igampit le dua bawah surah punggung, ruhum punggung. Jadi handah. Nyoba surah tengok pijut pada nak hanai le tepu pi menan tebel dan mata belum dah. Ya, lagi benar. Maka na ramah ci urang-urang tumbun yo. Benu bekiana. Jadi lagi hanai ke cara berkekal wudu. Kadang di mana mi samping ente kakak hanam dah dia juga apa ke cara boleh cahit kau. Ya, artinya apa wate dalam kondisi pun jalan tempat bernaudhu ke masalah ante teruk kenal galah lah masalah yang mana maksud ji. Ya benar. Nah pertanyaan yang empat menyo syahid dunia kiban dengku syahid dunia orang yang muperang bak jalan orang yang muperang melawan orang musyrik qitalul musyrikin orang yang berperang dengan orang musyrik tetapi tujuan gonya bukan li'ilah kalimatillah. Maka ji karena orang berperang dia macam model maka nah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang asbabul wuruji sebab Nabi bersabda ante Allah ditanya kepada Nabi ya Rasulullah nah orang berperang pelemah beha. Nah orang berperang menyo perle supaya mati gop cok harta ghanimah atau harta dalam pasang perang. Nah orang berperang supaya ante mangak je kepala lima perang dan macam sebagainya. Nyan yang tah orang yang berperang yang geperah sabilillah. Ni jauh li Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya demikian. Yang dimaksud dengan orang syahid dunia akhirat adalah mangqatalal musyrikin ataupun mangqatala li'a'la dinih ulurung yang berperang untuk meninggikan agama Allah. Maka so saja matang yang berperang yang bela agama ataupun berperang yang apa orang musyrik atau musuh agama atau orang murtadin sedang yang mendorong katanya tujuan jipu tujuan ji adalah untuk meninggikan agama Allah hana lain banyak nyan kenya ya ke syahid mu'rakah sabilillah. Adapun waktu ketika ada bedah tamu perang siapa ngangkau si lawan kafir cit lawan musuh betul-betul memang musuh yang you perang agama tapi ate kita ni kamu balik putra ni mau balik dia ingin tanda pelimah beha atau tamu perangnya dia nak tujuan ro tu waktu menang mangai beut ke panglima je tujuan je atau memang rencana dan poh kafir nak copeng ni mangat lepeng dia lain harapan mita atau ghanimah nyan ente walau secara dunia ke tengok syahid ke syahid dunia kiba mana syahid dunia munyo urang yang mati god ni penuh hanai semano hanai pun semayang itanom langsung itanyo lagi yang cit abad tanyo lang kawa urang nyan abad ati tanyo kan di uligau tetapi Allah Subhanahu wa taala di akhirat hana geperuh tanyo dalam syahidnya pekon karena genging nit karena walikulli mri'in manawa pegah nabi karena setiap seseorang dibalas amalannya sesuai dengan berangkat apa tujuan keinginannya. Jadi dia tergantung tak dengan nit tu gebalah tanyo di akhirat li Allah tergantung nit dah bubuk kepan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dia perahlah hadis yang cukup masyhur innamal a'malu binniyat hanya saja garu ge anggap betul ataupun sah sabah buat benar nit wujud niat benar nit walikulli mri'in manawa dan bagi saudara orang akan gebalah amalan sesuai dengan niatnya nyanyi rukun syahid dunia. Wa fil ihya disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin qala sallallahu alaihi wasallam diberi Nabi sallallahu alaihi wasallam idza naman abdu apabila tidurlah seluruh hamba ala taharatin di atas dalam keadaan suci araja biruhi naiklah dengan rohnya ilal arsy kepada arsy fakanat ru'yahu maka adalah tergedi melumpur dalam keadaan wudunya taknya sadiqah maka lumpur itu betul. Maka nyo kitanya kena geberah oleh Nabi aruyah salasah lumpur lain macam. Yang kesal kabar suka dari Allah. Yang kedua khabar duka dari tersebat dengan iblis atau syaitan. Yang kelih barang yang tak ingat-ingat hingga tebal dalam lumpur tu. Ru'yah sadikah makna ru'yah sadikah atau khabar suka dari Allah, informasi yang god, khabar yang god dari Allah yang nipu khabar bagainya melalui proses lumpur. Lagi 60 lumpur Nabi Yusuf ne kalam sebelah dengan bintang itu juga ke godnya. Sabah khabar bahawa sabah huruf godnya akan je ke urang yang manyam pangkat. Ne melumpur Nabi Ibrahim ne usi anak ne yang juga ru'yah sadikah. Melumpur sira raja dari Mesir yang bak duda yu tafsir Nabi Yusuf dalam penjara iaitu 7 boh dun tangke kemudian 7 boh 5 pijut ipajuh 5 tembun nyan raja kafirnya Raja Aziz yang merupakan lako Zulaikha yang duduk Zulaikha galak Nabi Yusuf hingga penjara Nabi Yusuf nyan lako beliau nyan ala punane suara lako daripada Zulaikha Aziz Malikul Aziz beliau nyan kafir tetapi gepelumpur god li Allah Taala putra lumpur iaitu isyarat dari Allah bahawa di negara Mesir akan terjadi kung yang panjang selama 7 tahun. Gepelumpur Raja Aziz
yak tanya sojud tak pasal lumpur hana urun jut bak duduk yak tanya ngebak Nabi Yusuf dalam penjara hingga ipedubit Nabi Yusuf dalam penjara. Putan pegang Nabi Yusuf tak pasal lumpur bahwasanya di Nangronyo akan terjadi musim ujun, god, subur tanaman 7 tahun. Tetapi oleh terjadi 7 tahun yang subur akan diiringi dengan 7 tahun musim kung yang panjang. Hana itu hujun. Apabila hana tak stok makanan pokok lagi beruh gandum yang je ke makanan pokok urang kampung, urang asal Nanggro, monyo hana tak stok tak pasal lang gudang bulak, wate 7 tahun kung hana je tak semula tu dia mandum. Maka wate jino tengah god semula mandum masuk Nanggro, kubah lumbung pangan wate musim de untuk musim 7 tahun kung getanya asal Nanggro hana de nyambang kitab sir Nabi Yusuf. Bak so kitab sir, bak Raja Aziz yang kafir puno. Hingga akhirnya yak pelih Nabi Yusuf lang penjara. Lih yak tuduh Nabi Yusuf pegat mukah atau berzina dengan permoji Zulaikha. Nyan. Bak so ke pelimah li Allah, bak kafir tayo. Nyan Malikul Aziz nyan kafir. Ibi mu pom bawa lumpur god je ke pelimah li Allah walau bak kafir. Ru'yah sadikah berupa khabar God yang datang dari Allah yang kena pegah sabah-sabah manfaat atau sabah kebaikan dari Allah. Jut walaupun bak orang kafir. Hana baca bak orang Islam, bak orang kafir jut dalil jinya tak tanya. Yang kedua, sesuatu yang tak ingat-ingat hingga jut ke sesuatu yang tak ingat-ingat hingga jut ke lumpur. Yang sering terjadi. Maka bak surah tanya lumpur. Nyo kiban pun na makna lumpur dong. Nyo pu butoi lumpur long, pu nak isyarat gak lumpur long. Bak surah kita nyo orang iman, biasanya lazim lumpur yang god yang merupakan khabar suka dari Allah itu adalah di saat tanyo taih dalam keadaan naudhu. Maka waktu tanyo melumpur ingin merumpur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, so yang ingin melumpur dengan Nabi bersuci. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam nya jit tanging la lumpur. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pegah mara'ana fil manam. So saja matang yai kalang mar'ani fil manam, so saja matang yai kalang lun la lumpur faqat ra'ani, maka sungguh jih betul-betul kai kalang lun. Fa inna syaitana, karena sesungguhnya syaitan haik di syaitan yang ipu rupa dro. Ya, jadi syaitan haik rupa dro dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipu rupa, tetapi le syaitannya je iyak sah. Je iyak sah dengan ipu rupa dro sesuatu yang lain, tapi iyak sah bawanya Nabi. Maka ketika dia kata tak merumpuk dengan Nabi, nyan betul Nabi tapi dengan syarat yang dia tahu nyan berlagi sifat-sifat Nabi. Ban tahu tak merumpuk israh bawa nyan Nabi tapi urang je ubit. Hamkan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam raya. Tak merumpuk yang bawa kulit Nabi nyan kan putih merah, kan putih hijau, kan kulit Nabi nyan gelih putih. Bak tahu Nabi kalau dia orang Afrika ini sahkan. Karena sesuai dengan sifat-sifat yang nak khabarkan li Nabi atau li para sahabat, li para ulama. Amat tanging Nabi teduh la lumpurnya hana nusuk turban giten kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam patah manyang. Oleh dalam lumpur tanging dalam lumpurnya Nabi sallallahu alaihi wasallam boh hidung kepesek kan. Karena hidung Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mancung. Yang tu sesuai je. Jadi tak seri lagi kan. Maka disebutkanlah ia si barang so yang jiih roh hamba di atas keadaan suci, naiklah ruhnya, ruh yang maksud lagi benar hoi kepada arsy. Arsy merupakan sebuah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam manyang. Arsy merupakan sebuah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam manyang. Di atas langit yang ketujuh arsy, iaitu makhluk Allah yang paling raya yang dipegat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya. Yang untuk oleh Allah Taala ni pegah dro ni pemiliknya. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa Allah Taala nya Rabbul Arsyil Azim, pemilik arsy. Padahal selain arsy milik Allah ajid. Ubina la batai kai batai masih Allah, selain Allah mandu milik Allah. Sesuai dengan ayat yang tadi dah baca, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memiliki seru segala yang alam. Ya benar. Ipat wa huwa Rabbul Arsyil Azim. Ketika dia pegang antara Allah pemilik arsy, kau makna yang selain arsy ke antara Allah, hanya arsy mata antara Allah, tetapi arsy Allah makhluk Allah di alam manyang yang paling raya. Hingga saking raya, nama malaikat yang dicipta oleh Allah tukang ba. Di malaikatnya waktu gebar arsy haik gebar. Karena haik gebar giyu sebut nama Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Maka gebaca baru gebar. Nah malaikat yang bertugas belasan orang untuk membawa arsy tersebut. Urang duduk mandu merupa nging.
Dan dipegang dalam riwayat-riwayat hadis, beberapa riwayat hadis yang bawa arsy-nya Allah merupakan atap syurga. Jadi waktu tanging syurga bagian waktu dengan arsy Allah Subhanahu wa taala. Tetapi arsy Allahnya hana Allah di atas arsy. Walau na ayat yang pegang Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, Allah bersemayam, ke bermakna na Allah istiqara, ke makna na Allah bertempat atau tahyid mengambil kekosongan hina lam arsy. Karena menyomenan tabu makna sungguh arsy dari hana je kena. Kibanjara dari hana duda je kena di Allah na hinan. Baik sampai timur surah yang bawa Allah Ta'ala pun hana di arsy karena hari kolomna. Allah kata karena arsy baru na Allah di atas arsy. Sungguhkah terjadi ba Allah perubahan dari satu keadaan kepada keadaan lain. Sedang terjadi perubahan ba Allah itu mustahil, mungkin karena berubah Allah sifat makhluk sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala dalam ayat inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bil arda ba'da mautiha wa bata fiha min kulli dabbati wa tasrifir riyah la ayah liqaumi yatafakkarun. Merubah huruf je ke malam, malam je ke huruf, dari hana je kena ubi raya, udip je ke mati, lepi je ke tuum, gasin je ke kaya, orangnya hino ziatah hideh. Mandung-mandung perubahan yang nawa makhluk yang tanda kepada na tukang ubah iaitu Allah Subhanahu wa taala. Menyonyan tanda na makhluk haitim nyan na ba Allah. Karena mupa ayat lain surah Asy-Syu'ara surah 42 al-Quran ayat al-11 yang bawa laisa kamislihi syai'un. Hana saban Allah Taala zat disebut apapun saja ngan makhluknya. Ya menan. Nyan arsy. Je lah nyawang katanya. Kan makna nyawang lah ruh katanya. Kan ruh yang mati itu bit katanya mati, tapi ruh yang lang bahasa dia ke nama ruan. Ya menan. Nah, maka ji'lah ruhnya menyertai dalam keadaan suci ke dewan arsy, fakana ruyahu tergedi taih malamnya tam lumpur, ruyahu barang yang tanging lang senengun atau yang kepena lumpur sadiqah, itu raya kemungkinan kepada betul. Wa illam yanam ala taharah kasarat ruhu anil bulugh, dan apabila dan jika tidak tidur ia di atas suci, niscaya kasarat ruhuhu, tersimpanlah ruhnya alal buluk, daripada sampai, artinya hantruk daripada sifat. Fatil kal manamat, maka demikian malamnya karena taih kal dalam keadaan kita tengok kagleh adghasu ahlam. Adghasu ahlam maknanya raya kemungkinan kita tengok wewan, raya kemungkinan atu ruh kita tengok wehwe, ruh kita tengok mebuta-buta. Hana merumpak le kita tengok berarti lumpur yang betul. La tasdiq, hana betul, artinya ruh kita nyonyo wehwe hantruk kedeh u arsy. Ada ji tubit buno nai tubit ketika ada ruan katanya wate gutu dicoba kasarat anil bulu, artinya pendek daripada sampai, artinya hantruk rehut ji hantruk kedeh arsy. Kaka mawawang atghatu ahlam, ada alih lumpur yang ke lumpur lawawang. Jadi hana terbenarlah tasdiqu, hana betul lumpurnya. Persentase ke betul ubut dah. Ya mana makna haji. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata Nabi, an-naimut tahir, orang yang tidur dalam keadaan suci, makna haji suci na wudu, kasail qaim, sama lagi orang puasa yang qaim. Akibat mana? Al-musalli fil lail, iaitu orang yang sembahyang di tengah-tengah malam. Ai fi husulil ajri, dalam hal mendapatkan pahala. Wa ini ikhtalafa miqdar, walaupun beda ukuran, pun dah berah penuh. Dalam keadaan kita yang suci, tak dalam keadaan wudu, sama tak lagi as-saimul qaim, sama tak lagi orang yang puasa lagi sembahyang. Artinya putra makna orang yang puasa lagi sembahyang itu al-musalli fil lail, sama lagi orang sembahyang tengah malam. Tak itanya tak dalam keadaan wudu tu di urang sabar tu sembahyang tengah malam, artinya sembahyang malam. Pahala orang dalam keadaan wudu sama lagi orang yang sembahyang tengah malam. Ya menang perah. Ibi mupom terlapih roh tak fikir dengan logika. Ube pahala yang lebih li Allah ke orang sembahyang tahajud tengah malam, nyan be pahala yang Allah beri ke orang yang dalam keadaan wudu. Yang menang terlapih tak fikir. Ternyata ada kitab tafsir ai fi husulil ajri, dalam hal mutume pahala sama. Wa in ikhtalafa miqdar, meskipun beda ukuran. Artinya menyonyo merupa pahala, nyo merupa cit, namun kau bermakna menyonyo beno nyan bena cik hanawa tamah nyan kon munan. Tamah tak lagi yang tu fahami kode etik pemahaman hadis.
Gepegah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam addalu ala khair kafailih. Urang yang tukang tunjuk gop untuk pebut got, gebi pahala lagi tukang pebut. Kamu makna iji tukang pebut nyambe, itanyo tukang pernah ubena ti hana urat tamah. Kemenan. Menyo hana tunjuk gop mata ni sama si pahala. Jadi baik sampai lagi antap tafsir. Sama si pada ubuk kero dum tak tunjuk mentang sama hana urat tamah. Nyan kemenan tafsir. Artinya munyoji tukang pebut na pahala, itanyo tukang tunjuk na cit. Tetapi ji tukang pebut tentai lebih raya daripada tanyo tukang tunjuk. Fi husulil ajri, dalam hal sama-sama merupa pahala, sama merupa, sama segi sama-sama merupa. Namun B dibna ukuran padumna nyan tentai lebih orang pebut. Yang mana maksud? Apabila antu sama merupa B juga sama, ada anak pebut pi sama, nyan antu item orang pebut, item yang tunjuk-tunjuk macam. Ya, jadi baik salah-salah. Jadi baik sampai antu je ke hadis, lu tunjuk gop bak bu got hana pebut. Iron hana pebut gop. Hai pu ke pebut mailung. Ada lu ala khair ka faile, urang yang tunjuk gop bu got sama aja merupa. Tafsir. Yang tafsir ke lagi nya. Yang tafsir Persidro tu. Baik, selanjutnya Rawahul Hakim, hadis tanya diriwayatkan oleh Imam Hakim wa Tirmidzi an Umar ibni Haris wa isnaduhu dhaif. Hadis tanya lain tetapi dia ketarghib motivasi untuk beramal. Kadza fi Sirajul Munir. Meno disebut dalam kitab Sirajul Munir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam qala oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam man tawaddaa ala taharatin man tawaddaa ala tahrin ai jaddada wudu'ah. Man tawadda ala tahrin, barang siapa yang berwuduk ia di atas suci ataupun untuk suci, artinya jaddada wudu'ah, menserbaru pebaru wuduk. Man tawadda ala tahrin, urang bersuci di atas suci, tung wuduk di atas suci, gimana makna sebaru wuduk. Nah sunat getanyo kana wuduk lam, getanyo kana wuduk tu neo keadaan kali dah semayang. Bunoi tanya berarti kali dah semayang. Umpama katakanlah dah semayang maghrib, dah duduk dah preh semayang isya. Untuk itamang isya, wuduk matang na, tubuh matang suci. Na sunat getanyonyo tayak tung wuduk dia kata, gekun tajaddid, gekun tajdid. Nah, si barang so yang hitung wuduk dia atas suci, artinya tajaddud wuduk. Ya tung wuduk dia kata, tapi na syarat. Wuduk yang na sunat tatung, wuduk yang kali tak pakai. Adapun wuduk kalau tatung hana dalam tak pakai, nah tak pakai tapi kon bak sabah barang yang perlu ke wuduk, nya nanti hana sunat tajaddud, hana gebi pahala sebaru wuduk. Budah tanya tak mano bengah. Budah tanya tak mano bengah. Itu yang biasa mano bengah. Katakanlah mano bengah maksud lu ini ke mano tubuh. Mano apa tu guru bengah, tak jauh kantu tak mano atau ho tak jauh tak mano. Wate selat tak mano tatung wuduk, lu tahu wuduknya hana tak pakai wuduknya lom. Hana dah pakai semayang duha, hana tamat Quran, hana dah pakai lo untuk semayang. Nah, untuk ibang leho, wuduknya matangnya. Nah, sunat dia tung wuduk dia kata dengan wuduknya, dia tung je silahkan dia tung, tapi pahala sebaru wuduk hana. Karena kalau anda pakai baru untuk nak sunat pahala sebaru wuduk bunuh kalau dah pakai. Seperti kali tak semayang maghrib dengan wuduknya, bak bedah tamano tu kalau maghrib atau tak tung wuduk tu kalau maghrib. Lu tak wuduk sekolah maghrib, ibah maghrib kata semayang. Mendan tak duduk tak pegang-pegang abah, itamang semayang isya, wuduk pun mantang. Tapi kalau tak pakai, nyan na sunat tayak tung tiga tu wuduk waktu kata isya, gekun wuduk tajaddid. Nyan gekun tawaddaa ala tahuturin. Tung wuduk di atas suci, nyan makna haji. Nah, kepu faedah tung wuduk nyan, li nasyatil ibadat, semangat lawan tak ibadat. Karena bunuh itanya kan sistem katanya badan tanya menyohana kenang badan hana kenang biasa kurang semangat. Wuduk na dua je main kali ko wuduk katau. Tapi manakala ni katanya tak kemo tamang tiga telah sembayang, tak perkenang lam tubuh ngi dengan syarat kalau tak pernah kalau tak pakai bunuhnya, nyan untuk lagi katanya akan merupa fadilah lagi gepegahnya. Lagi gepegahnya iku. Dan sunat hukum jiba, tapi apabila wuduknya hana tak pakai lam gepon, ya hana sunat. Nah, man tawaddaa ala tahrin, si barang so yang berwuduk di atas suci, artinya jaddada wudu'ah, memperbarui kembali wuduknya, wa huwa ala tahril wudu', padahal dia itu di atas suci wuduk allazi shalla bih, yang telah solat ia dengan wuduk penuh, fardan kali sembahyang wajib penuh dengan wuduknya, au nafalan atau kali fa ilam yasil
fa ilam yusalliya, apakah apabila diurungnya golong bersemayang dengan wudu bil wudu'il awal salatan mutabah semayang pi salatan mutabah semayang golongnya bersemayang fala yustahabbu tajdidul wudu, maka hana sudah yang terbaru wudu empam menulis hana sunat terbaru punya hana semayang mengepul wajib pitang sunat pihan khusus dengan semayang. Mono kali tak pernah ge wudu tapi kan semayang gutung wudu ge baca Quran. Ge baca Quran gutung wudu hana semayang lang wudunya entu terus hotel semayang nak sunat terbaru hana. Bersemayang cit. Ya menan. Semayang. Hana wudu hana hanji barangnya sikit. Mai Quran. Mai Quran ataupun tawaf. Seperti dana bubut tawaf dah macam supaya. Ubay yang kamu nampak di dalam kitab Asyarqawi ala Hudi juz yang pertama kait syarat bersemayang. Hana gepegah dan barang lain pada maknanya. Tangkirana apa tiga tulis memang ke syarat bersemayang. Ka hana wajib sunat biju tu. Baik barang lain semayang. Nyo. Ya betul. Cuma berarti tak fahami di sini nyo pandang dah hukum asal tung wudu. Karena hukum dah asal tung wudu Allah untuk semayang. Dan ayat gepu wajib kita tung wudu mukuma dengan semayang. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran diberkali Allah Subhanahu idza kumtum ila solah faghsilu wujuhakum. Nyo dali kepada bawah. Gebetran ayat tung wudu mentang ge kait dengan semayang. Idza kumtum ila solah menyo kata rencana tak kamu semayang faghsilu wujuhakum. Berwuduklah rah muka kata. Wa aydiyakum ilal marafiq ujung jari hingga sengkeh. Wa amsahu bi ru'usikum sampuh sebagian ulai. Kemudian barulah wa arjulikum ilal ka'bain gaki hingga mata gaki. Yang hinan terfahamkan. Ya nyo termasuk di antara dalil-dalil bahawa memang wuduk mukmah semayang. Adapun berarti pupuk lain yang menghajat wuduk juga benar wuduk, yang nanti dalil yang lain melalui dasar dalil qiyas ataupun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, biota. Orang yang getung wuduk di atas suci artinya dia baru wuduk dengan syarat-syarat lagi saya dah pegah, niscaya kutiba lahu, dituliskan untuk orang yang baru wuduk kutiba lahu. Baca kutiba lahu nya bunuh bil bibna lil maf'ul. Kutiba baca di rumah awal di kisrah barang segelong akhir. Kutiba lahu menyo kataba je cit, cuma matan hadis yang kedua oleh para ulama kutiba dituliskan lahu baginya bil bina'i lil maf'ul. Cara baca berarti bina bagi maf'ul lil majhul bukan lil ma'ruf dalam bahasa nahwu, iaitu duma awal kisrah barang sebelum akhir. Kutiba dituliskan lahu untuk orang agamnya, untuk orang yang pebutnya isyiru wa sanatin 10 buah kebaikan. Rupaji ya tung wudu segata lih na wudu gebi 10 gagat 10 buah kebaikan. Yang semangat lagi kita dengan motivasi kita yo. Sehingga ante lih tung wudu maghrib, sembahyang maghrib duduk pegah-pegah habar dan preh sembahyang isya. Walau wudu mantangna menan kaibang sembahyang tubik mandum. Tubik mandum yang mantang na wudu pi tubik. Tubik ya tung segata kepu untuk merumpak 10 buah kebaikan yang dalam hadisnya. Ya, saya tengok kan orangnya tengok kat doha. Macam jalan ke gak pihak pebuk dia. Ubena kesempatan pebuk gak pihak pebuk, pihak pesapak mandum, tengoknya karakwa. Karakwa. Jadi ubena kebaikan, ubena walaupun seubut apapun, pubut supaya mengalir amalan. Nyo kenyo pelai tamai ngadi-adi lain supaya idorong tanyo mengalir amalan, de fadail amal, tam lebih amal. Wai tengok kurang yo. Dumura ku kurang amalan, ni roh nak pihak pegah. Hai nyo. Mati kat urang pegah ke gak kurang amalan, mal urang dengar kan nak pihak pegah. Hai ente walaupun ente lan sago-sago ente nah zero dua ro yang leu amalan ro dengan urang pegah. Ya hana nabi nah. Ya, jadi dengan sering dak pegah-pegahnya jadi dorong kena yo supaya boleh amalan. Biar otak habis. Akan lanjut kau ke. Niscaya akan tatume kutiba lahu dituliskan untuknya, dituliskan baginya isyru hasanatin ataupun isyrah hasanatin kana lahu nya jumlah jar majrur iduk ba makam marfu je ke naib baik kaka isyara beno asyara beno berarti je ke maf'ul bih asyara hasanatin mudhaf sekaligus hasanatin mudahili alamat jarji Allah kasrah karena mahumila ala jam'il muannatsis salimi barang yang bertanggung dari jamak muannas salim ataupun memang jamak muannas salim itu sendiri.
Nah, dituliskan baginya akan 10 kebaikan. Bil wudu'il mujaddid, dengan wuduk sebaru benar, dengan wuduk yang kata sebaru, merumpak lagi tengok 10 buah kebaikan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Imam Tirmidzi, Ibnu Majah, getung khabar an Ibni Umar daripada Abdullah bin Umar. Qala Tirmidzi, gukul Imam Tirmidzi dalam komentari hadisnya apa gukun isnadu'u dhaif. Sanad hadis ji lain kan. Qauluhu kutiba lahu, wa tegekul mana getulis bagi urangnya asyarah hasanat, getulis ke urangnya 10 buah kebaikan. Qala ba'dhum, berkomentar sebagian para ulama, yushabbihu ayyakunal murad, raya kemungkinan bahawa yang bermaksud dengan getulis kataballahu bihi asyara wudu'an, artinya nah sebagian ulama yang pegah watai gepegah getulis ke urangnya 10 kebaikan, makna ji gebi ke urangnya pahala 10 ke tung wudu, sang-sangka lagi tiap tung 10 ke tung wudu. Ya, lagi kena lagi hadis mana? Si barang soy semayang lam jamaah kan 27. Menyot dah semayang tiro kan siapa? Dah semayang lam jamaah kan 27. Kiban makna 27? Bedah tiro orang ke semayang luhur tiro ke? Tiro orang ke semayang luhur ramai-ramai ke? Orang yang semayang luhur jamaah gebi pahala 27. Orang yang semayang luhur tiro ke gebi siapa? Kiban makna 27? Artinya di urang yang semayang lang jamaah gebi pahala lagi urangnya semayang 27 boleh. Yang mana makna haji? Sang-sang kata semayang lehut put salim, bedah put lom hingga terjumlah bantah bilang 27 ga semayang ka. Teman 27 ga semayang dipna ka? Yang mana makna haji? Wadai keperah gebi ke urang tung wudu sebaru wudu gebi 10 buah kebaikan. Nah ulama yang tafsir qala ba'dhum gebuh mufhum sebagian ulama yushabbihu anal murad, raya kemungkinan yang maksud dengan 10 buah benar makna ji gebi pahala sang-sang tanya kata tung 10 ga wudu, yang ke 10 ga tu semayang gebi pahala kita tanya dengan tiap sebaru wudu di manakah? Yang punya tingkat bibi geyu 10 ga tak pula balik kalau nanti tim. Tapi dengan tapubut 3 merupakan fadilah lagi 10 ke. Nyan qala ba'dhum berkata sebagian. Dua buah berarti kabeh. Fa in aqalla ma wa'ada bihillah, maka sekurang-kurang barang yang berjanji dengan barangnya li Allah minal adhafil hasanat, paling kurang adalah dengan geganda-ganda hasanati bi asyrati amsalihah. Sedangkan ayat Al-Quran dipegang oleh Allah Taala sabah tawbut 10 kebalah. Sabah tabubut 10 kebalah, maka berdasarkan kaedahnya sekurang-kurang barang yang berjanji gebi 10 bah yang kenyang merumpak karena geperah si barang saya pebut sabah kebalah 10. Ya menan. Waqad wa'adallahu bil wahid, malah kadang-kadang li Allah Taala nemu janji bil wahid dengan pebut sabah bisa berarti bisa miatin dengan 700 ganda. Paling kurang merumpak lagi tanya sabah tak pebut gebalah 10. Kerana ayat Al-Quran bahwasanya al-hasanat bi asyri amsalihah, sabah buah gebalah dengan 10 ganda. Malah li Allah Taala dalam beberapa hadis kudusi, dalam hadis Nabawi cik berjanji nah barang yang sabah tak pebut geganda hingga terubat 700 ganda. Paling kurang dengan tak pebut sabah wudu gebalah 10 terkedi hana fadilah lain yang ka merumpak yang mana merumpak. Terkedi antara lain hana merumpak tingkat sabah yang gekira 10 ka merumpak paling kurang. Alehpi Allah Ta'ala melalui hadis kudusi dan melalui sabda Nabi cik berjanji si barang soal yang pebut kebaikan cik geganda teruk buat 700 ganda yang janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa wa'ada thawaba, dan dijanjikan oleh Allah Ta'ala fahala bighairi hisab, dengan tanpa hisab. Wa yukhadu, dan dapat dipahamkan sungguh dapat dipahamkan min qaulihi tawaddaa, dari tutur Nabi bunuh wate gekun man tawaddaa, wate gekun tawaddaa berwudu, annal ghasla la tajdidam fihi katayamumi wa huwal asah, wate gekun si barang so yai sebaru wudu, dari kun kata-kata so sebaru wudu maka itu bilah mano junub, itu bilah tayamum, maka tayamum hana sunat tu baru, mano junub hana sunat tu baru. Mano junub kalau tak mano wate hitam wate semayang tak mano dikata ulang dikata mano junub mangak merupak nyan hana merupak. Jadi hana sunat sebaru mano, hana sunat sebaru tayamum. Hana sunat tajdid tayamum, hana sunat tajdid mano junub, tetapi yang nak sunat benar adalah tok wudu matang-matang, tak fahamkan daripada man wadda'a, so yang tu wudu ala tahrin
So yang tu wudu artinya sebaru wudu di atas suci yang kanan, maka kurunyan dituliskan 10 kebaikan. Maka watega kun mono tawaddaa berwudu itu wit hanaruh dalamnya mano junub, hanaruh di dalamnya tayamum. Maka mano junub hana sunat ia terjadi ia sebaru segala menanci tayamum hanya wudu manteng, dan itulah di antara fadilah-fadilahnya. Nyoba kena apa pengaruh yang bahagianya. Semoga na faedah dan na manfaat, insya-Allah namu nabi Allah akan dilanjutkan pada pada itu sebelum tutup bab tentang fadilah berwudu. Nyo mentang berkena apa pengaruh yang bahagianya. Terima kasih atas segala perhatian, dan maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.